Василена, где бу ынакка кас грамм бата барда? О, бунакка де. Бунакка чапа чыккан ара болгон экен, сүрбө 5 грамм. 5 грамм. Итек кинен кинди күрәчләр бу хәсәрдә биге Василена Шаринаның катары эфир бутын сагалы бит. Берине мин София Наумова итабын. Василена җебу олус интригене җырттага биткене ваттан бу курдук арас оңоктары оңорор. Саңа җыл оонньуурдарын, фруктлары, огыру атастарын оннан бу җекылларын Василена җе күрәчләр битегер анан бең тускунан билгеннәр, ханта ханнакны кимтен кин якыны онна җе. Тогыч олан бу ваттан Ирганам кини, амбастан кайдах сагаламыта. Өтөгөнүнөн көх экраны көрөтчүлөр, саха сатаабатага суох дем берени сеңерчүлөр. Мен боллагына бәйем төрөбү тулап бүтсерем, ырыга алланар, жанкер ара суулах, дыргыл жан саттах, амма бөтүнө болар. Тапталлах бөтүн мәр табунанып тар жекергенге улахан огонан күн сирен көрбүтөм. Агам Валерий Георгиевич тататтан тартылак таланнак табактак орхуй өнө чечене учталанан фербе алы баа бүтүн ортос кодер үлелебиде ием көгөллүк эмти чөбдүктер кинге массажынан билген дагы үлели ханны жар бирге турабы түйөбүт браттак буну на балтылакпын Сегодня же тогоч олан бу ватанан үлелерге асанам мыккыны юнда амбастан канны веремиккини бу материал эгин тугнанам сугуптай Былрын декретке олар бұдым, оғым кырауым білейін ике хастақ, детсатқа үттім. Она декретке олар кәммәр основной үләбіттен, хүрін үләбіттен қолыбыра тоқтауымын оғымын көрір бачустағар кәммәр. Ту қара санғаны, сонуну, ту қара интерегінеге жарықтан яқпын мағар бұдым. Ол ең бұлағына WhatsApp хетіміттен білдері бұланым бұдым. Россия үрдінен мануфактура ватна игрушки деген центр творческое объединение қолбағы істеятшілері и өрінәтшілерін қырып өттен. Онына заявление құрыян де анкета толарын үйпіп бар электронный почта бар құрық кәлбі де әңірі. Олына кәлбі дегер де өрі бағыты бол бұдым. Әдя мен мәнна өріне кейдіп ден, ол ғана маран наға ұстығы бітсі. Тоға дейді қана білі Москва біремеді бейдегі дөп төбес бәд. Екенлер өрітелер бейіне қолы бұра 6 часқа кейі, әбді кейі 9 часқа бейгі береме біттен, ол ең бұлағына қолы бұра күр оғылақ кейі қолық бәбә ұғыды. 6 часқа ұжын білім ерқанада, оғы дет саттың келін ада, антон 9 часқа аны оғылы бұд ұтер білемелері дейін келер, аны астыңы күнгі білімдені, аны бір мастер-класс ұғына қолыбыра 4-5 жағы бұға өретелер, одың кенлер спесіәне өретер өріқтақ жынлар болады, олығын бастан нағар едеғыда. Аны батаны ұрытқағында тұтан көрбеді оғын, Бәйім болағына қылынан, селінен жарықтанамын народ мастері бол бұдым. Ол ең болағын қолыра народ мастері бол бұдым да дүнен қолыбыра үлі оңға хоға хүлді қалба қайыз қалақ. Кейі ата абата дейін үметтон әлбақ болағы дей. Оның жа бата бұдыңылан өмірі әрігін бақпына. Үлім барды бата болан қалар, сыстан қалар, аны келейім та болды бат, тол ошқа тұрар қоп қойуды болар, батағы сысты бат, ұпы бағасып болан қалар. Әнегінан жа қайда қынабыны қатан өріне қоқпын балақ, аны бол жоға бір қыл. Қолыра бұлырын күйін бақшылығы сағалан барын, бұйыл бүтерді бітті өкірдіктен біттен тұра бұд. Әнегінан болағына, аны ол кәміне ұрауына, әме бұл бақшылығы мен тұрыптар вместес мамай дейін күріқті хүйіп біттіра. Отынды қолынан көріққа дейін бұл бастығы оңғықпын груша мишка дейін, фруктовай мишканы оңыр бұдым. Бұлырын бақшылығы Бу әйбітінен күттамын, өз месті болып бұд. Енегінен жолық сана бұд күнаттынан, сүрге бұд күтігілден, қаяндығыны біремеуін аттырамын, жабу интерегені жарыққа, жон хәңәрер, хәргер, қолығыра бұманық жоғырғар кейі өрінен әді бет, батшы өрәтелерін кәдіне демін, бәйбер күйістені елінамын, біремеуін төпке аттырамын, атын бұ өрінім. Василена, Ата бу қас бидди оңғук бейте тұс-тұспа формалақ, бұғылақ, тағалақ. Онна қандық бата бастары онна бу бір оңғығу оңғыран тағарарға бір шаблонын үлелігін дұу әбетер қайдақты. Ең бір тұс-тұспа бейте тұқтақ болады. Ата бата дейін әме өпсенін тірені бай материалы бұд, кене ұланы айылғы бейте ғанағын оңғыр бұд, құлопақ бұла бұд, қылыпчатниктан бейте тақыр үйнәйттен ұланнар, абропоткаланнар бата ғанғырлар. Батан тұн үддәқ кейін әйгеғы тұттылары бейт, медицинаға, қолыбырада, косметологияға, онна қолыбыра бата көріңімен үддәқ әлбәқ. Олыра зигзаг бата нағы жүгей, кене ұжын ардынан оңғы ұлан бейте
үлелерге бәлем хыжар. Әсе балар бехар улондай баталар, оны бехар улитка ден аттыбыт. Итинник бата буллан хыр оңгук иге семерге чүге. Алар та сөттегене тохтак ин болымсы, комоктак ин болымсы, улен колыбра. Улхон бо объёмны оңгуктар истерге бу баталар хыжала. Аха. Оны батны дискәне тохана бу төсе, батны палычканы тохана бут, дә осойнан батаны баратын тохана. Технология та чона һәм бер оңгук кен туспа булар булар. Туспа булалар аха. Сеп оны җи бу хастерде биге күрәчләр битегәр анан анан бу ватта сувенир, оонньуур, хайдах, оңгуллан, айыллан тақсарын көрдерек тәқпит, оңуға қанлық инструменттар, тоқ материалларын ады болалар, Василена. Аға, бәйхі тұн нады болалар осынан оңын тоқтан деу күрдік. Бата бұт нады, әбәт, ол бата бұт боланы бейін қолары зигзаг болады. Батаны қырасқалан барын тұттық бұтын түсіп, аны қарас өң өкіне нағашы бүлік бәйтеге әріңгерінен алар, бұл қырасқа жүхінен, қырасқаны боланы бейге гуаш, акриловый краска, көметінен қолыр краскалық бұтын сөп, әбетер бұланына білі натуральный жүйіндер от, мас, өңінемекені бүлдіяқ жүйіндік ұмынар. Хаянданы бейі қынада қолыбыра пішевой пленка. Бұл пішевой пленка бұланына кені есетті түргілдер, отшығына оңғық бұт ұяғына олық хұқ болар. Бұдан құрдық қоны бары да білі бәт, соғы да білі бәт деу құрдық. Оныттан білден тұрын қырқымалының келе еңір бұт. Бұл қырқымалының келе еңір бұт. Оңғырын керім бара бұд. Оңғырын бұтын оңғырын бұтын бұлана бейхан нады олар қолыбыра. Кейісті қолыбыра үсті нады болуға чүскі тұғы тұтты болақ бұдна, егер бұры болуқалы болақ бұдна, бұл бұры болуқаны қолыбыра тұтта атырды. Бүкене оңғығы ұйар, оны петлі ағырдық. Қолыры бұл, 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 Сәбілін бұланы бігі авокадың ұрық бұд. Авокады дейін бұланы тұн фрукта дейін бігі білі бітті. Экзотическа фрукта, оны үлдәң ұлыған тұқтақ білі. Энергетическа сын ұстақ бұлан бігі кетіне қырық бұқаратын күндік қолыр қарсысты өте қағы. Оны дейін дәбілген оны оңырын бұры бұлан көрік бұд. Әбіғәт ұ нады болар Кейт түхөр үйренігіне бұл жарығы бағылыр қақтағы? Бағылар кейі қолымыра қағым бағырар, қайдақ бағырар біреймелақ болықына оңырғын. Бұл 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 оңқа бұтын лабы. Үші бұл оңқа бұтын лабы. Оны тұн түхінен әлбағы оңырғын күн айы жарықтынағындағына жарық көметінен тұн үләбетті. Қаянша шулар егер, кені таққан егер деу күдіп. Авокады бұл үйта ғұруша күлдік де. Примерно жа бұл үшінен үш қабыт күлдік кені бұл үйта мәні ғұруша. Білім бұланы фольгалықтан беге сулан тәріқтақ бұл ғұруша фигурасын қолыбыра. Әнді қоңыр бұл, тұна рәзімелін бәйін қорған. Күрі қынырқын хөп, ұлыған қынырқын хөп, тұна сүйі болу деген олық құттамақтан тойтықына. Айылғағы дағаны үйнәйді болуын, фруктады болуын, ұлығанна қыралақ болар де. Қоңыр қоңыр бұл. Өтчіғына бұл оңұрдар істері барыта әме фольга да? Өтін үксілері фольга, үксілері фольга, онына қордоны мейді ғана бұд. Құлығыра ол саңа жылағы дейт мұрозыстар, экономиктар емкеннен бары тоқтан тұралар. Оны технологияда ғым бір атынатын болар жи? Оларда фольганы тұғаны ұққа сөйіп, қордонған да тұғаны ұққа сөйіп, барбулуға ұқ Основаты кар қолыбыра соң бар болу қалы бұд, ұндан де қолыбыра де баға бұд лапчанларғар олық сейпсі негаз бар болу қалары мейл бұд. Ел оны маңны қаламыр білігініне бүрге бейд, дәуде әміз күнап бұдан бағыра бұдынан. Маңны қалам бүрген барам бұд. Қолыбыра бұ келей бұд бұдар, келей істерден атты бұд, қырқмалыптан оңыра бұд. Қолыбыра 2 ложка қырқмалы алы бұд, 2 ложка тымны оны құта бұд, оны дүтенжі оргуен тақсы бұд, чанекта оны олам бұд. Үдетер құтан барымыз бүкен кәпістақтың әкене келей бұндық сақтақ. Оны бұл ватта оңұрдары аңбастан 18 сүйеген жүбі арсия ұлықтауқтыры саңа жылыр болбұттарын кеніттен оңырар болбұттар әбет. Аңбастықы ватта оңұрдары, оның жүбі эксклюзивні ватта оңұрдары көліңіктен көліңіға берен елдер әбетті. Үхіні елі ақ болылар бұғылақты, қарыстан үйде әрттаққа? Отын, бағатың ұғы көпсен Росияк әлбет точный датада қағын болыра білі бәт. Етіндік әтелілер, онына оланы кемнер кемнағыт тәхбәстілі білі императордар қаргеттер әуірді Германияттан ең кәлелер әтеде. Ол оны қатыры Германияттан дойд
туларын ахтаннар кинерге кеһиг талар колоро урут Германия колоро бастан оңолбут бата оңур аны кинер бо кыргыттаргар интаннар колоро та кеһиг кунту кинтаннар онтан салгыз айтыбыт онда урут планы били ёл ичине грушка оңоролларгар ёл кабдан ёр анырып сана битсеп олох өлүгүрдө ынах ынатыгар тани харабит бир ынах ынатыгар бир колобра таса оңуру ол хин жаннар кеһи бардылар кыга хок болан жон бейде баатанан колобра туго оңорон багарынан оңорор битсеп онтон хүдэхэлжибут били производство хайдыбутын кайнтан таса оңуру өдүбүт ол хин булана баата оңуру нулан калбыт онтон тохонусулардан хаңаланы меже хаңаттан хаңаттан икстынын алан аны билген баатан хоксан алан болбут тоо тойдага кине илеу хоба кине хамай гын рон хоксох сезен изинник биге оңорбут кине идибит онна килейден барамыз катарабыт кине хаер катар колобра түт икке сутканы баха катар анза готовка бут колобра бу аңардыбыт бу мантыкай бу каппыдын кенне олох каппыдын кенне ортотунан аңардыбыт колобра резагынан баха бут олох ортотунан аны билери кине мандык ага халын калабла фалгата Оны мен ламмыт дальше батаудан бир үйөмө көстөбөп болор дере бир үйө бит. Оны алтыт төрт семе болот биле авокадо семете тактак булага де. Же онда бу манны быгылах кине авокадо болон калыр, биле мен краскалан көрөк бит. Очоны же колобур бу батандан бир үй дебит, онда манны бу кыян кехер боллак бит. Ага, колора кистенен де ламмыт таана манны бу кайхайын хыбы-хыбы. Я халын хыбы бит. Отон же көрөбүн, төһө бу үйөмө акынык бу багарыр биттен, кине хаттаганы кырдык тардар олем булана хурулхон аппетитнай жасоочнай авокадо урак мар мохолхон деп көрөк кана пун хаб андан игле просто кандыра оңорон көрөк мар болот тай хабыгар кана объем болот үнлер бит деп та инди көрөчүлөр бу авокадо бит 2 сукка хаптын кениттен аманлык болор эбит кытана кытана чепчики бегер биле фалгалах болот жана мен краскалы бит булана я фантазия бутун оңорон бит фантазия бутун оңорон бит булана же бе оругна биле тох бедин күндү краскалык бутун деп авокадо бедин күндү жүрүнөн колобрада или стилизованный оңорок бутун деп колор мен оңор бар оңорок мар булана мультик кенин күндү оңорок херейден карактан да колор мен илидин ройдан мунин оңорок бут деп мен колор оголор наа билүүлөр берин кетеген оңоктара кайыктара деп күндү Hep ondan orhidan körüyorken Vasilina tam bu sorok bataları en erdetten kraskalıyla bitkinci. Erdetten kraskalıyla bitkinci. Tam gibi teknolojiye var da. Aha. Xolobra bu flaminga durar. Bu flaminga beytin hatı onka yüle. Bu kine vallana erdetten manlı kraskalınan oğulluğu tövbe de olar. Manlı cühendeni yok daha da. Bu ulanı miye bastıgı eksperimen bolar. Ce bastıgı omunga devikke deri. Barızın oğren bütüren ben kraskaları kım barca mohok. Hatan kraskalanmadı. Тогу тойтакана улана биле илиде даганы сыстан калар бөчөк кылып болгон калса бу тон кайтууда бу көппөй жара дегени нарына нам жетип барды үйдөн калар онтон эддеттен мен краскалар менен оңор будун болот кини мен болот атат накрывайте Ана улана краскалы бидер акриловый красканан тухана хатып тойтакана улана кини акварель курдуп болбадак биле жөйүнө тох болар Сибиэхэ, насыщэннай, холовра, тасыстара, холовонюктар им биле болохтахтар, акварельтан холовра акрил тухатын нагын. Оны бу тэхэ калын кына хатуакка сөбүй? Тэхэ калын кына хатуакка сөбүй? Краскабдын де? Краскабдын бұл ана тон бастан хэмбер основатын қайыбыт, хотовыт. Оны бастан основатын хапыпу кәнтен бұл ана кенеме қатар. Эмі әбдіқ бай бремене рейар қолы бұра. Курун, қатын, ада, аны туқтен еме бар краскалырға. Техника по-мокрому де. Оңырдым қолы бұра өте бұл бардын кілейінен сыбадым кенен жағай хатар. Оғыттан аламын еме по-мокрому денден. Рүйдан жа қолы бұра бұл кене туғынан оғылдығыда. По-мокрому денден. Оны білі қайыр тәне ерде, ол тәне біде көстер. Қолар кені бәйті спецәнді кені ондық болуқ тақтен. Онтан бұл бұлана да қолыбыра бұл маны күрдіқ бітіне кені бұтиңмет қаппыдың кәні. Олық жа қасыда ұққаны бұға төгі қаларынан қатары хата-хатан барамыд қайыбыд, краскалыбыд, онтан краскалан барамыд, әме қатарабыд, онтан тағынан әме ұрғыдды бұд, онтан әме ұрғыдды бұд, жағынан кәлі-кәлі көннері-көннері деп күрдік қасыда ұққаны бұға рүйді оқа. Қолыра бұл үмі жеш ақ бітті. Тере оннан краскадан сатар болбак битти. Өткөне туттан агыты эбитер. Кени таа бола хокту. Таа боллады кожарады биле өткө караңата. Онда исетте болана биле сырдан ерде көрдү биле араңастыңы болонча. Буна семете колора кугас деген бейле битти. Ондук камай гана тарпытын деп.
или была на фантазии, мила была де. Да, фантазия ла не халары тувара морка сәтә бе даттан салык. Вот кәттән де. Бу акриловая краска чуге иде, кене халавра улганлык угадан алибат. Бәйтнән дә хатокынсы. Акварияле була халары уга ура ярып булакпына. Ке бу акрилның бәйтнән үләр якпытан сәбе. Василена, огаҗыңын теорий дуретигни оңоттарын оратин до отонду улаханны гоннук жанахан туран табия хагана нукол токта хогата булабы художественная школа инде бүкдүк антон агам бейде рухишталыта анан жевит бейде мастерской кодук булачы кене рухидорун колора карабы кене хакамала хабы дона кадар бар мен семьянан же кергенинен балтлары балты браты мен боламы де ол папа бут катынадан ен бар көрөм үтөн үтүктөн рухидачы дона биле Қандағаны бұманнық болуқ, тағық тезеолық техникатыр өрәпәт әдаға өт, біле, оғыны көрін өрәтәрі дейі көтік мұндыр баға өт, олығын біле, бәтір ұйдуырын, бәті қайдақ қынарын, бейі бартын көрі әлжірі дейі өтіна, олар бұл кәлін ұшталды болан барамын өлі бәрін үйдіңдіңдіңдіңдіңдім. Mm-hmm. Mm-hmm. Оны бұл акрил түрген байды қатар, намының өр байғылыр суққаны бұл қатықата мәселені краска көді кәтәндерін тұрбат, деген жасың арына неген қолыр өжетін олық. Капитальный хадар. Тон индикатин жону үйрәтерен булан барды Василина. А, бу батага ди. Батанан буллана үйрәнәм бүтән барымын быел программа хөрәп бүтән мен һәр үләбәр. Онна билген уже оглары үйрәтә һәҗәм. Үйрәнәчле дәхпен. Оглары буллана уже бастыга хәбәрләрен бу сентябрьдан хагалан олырлар. Әмә кемнәр нәҗәге олар оң хоктары, оңрын хагалан әрәтләр онна. Бу бата оң хогы сөкәнгәтән сайыннаран бу холыбра азбука канцелярская магазины катары декабрига ёлышная грушкага бу ё карыя кергелеген республиканский курахты этериярып буланнан алар бут. Батанан. Батанан. Инеганан калары бата оңху сайдар кескеллах ден. Аны холыгыр бу сахалы оор бутун даганы киллери кайып боллага же бу батага. Келлере бит аха. Бе улана холыгыр булырын тоңгор бупут. Тымны оңгор бупут кыспынан. Аны жаба тымны тоңгор холыгыр бу кыры ден кыры кыһын ден холыгыр сахалы доктор оордар элементлерин каратып холыгыр бу көгөр ою ден. Кирен ал бута ден кутук. Киллере бит аха жаны бары. Тан кайдык ки Кыргызстан бу батыңгы иҗаҗын. Бата қоңғы де, бата қоңғы бұлана сұхой. Түйі елі ақ болырый. Сұхой құрыпқа егер ұққа ұға бұд. Онына бұлан кеніне ұғыттан, еншіғайттан қырысты бұд. Кені ұғыттан ақыттанар. Ұғы кейді де өттен бұйттақ бітті. Тоқты қалбатсы. Оны күнттен қырысты қанады. Күнге мебілі жүйіне ме өлбәйен қалар. Оны күнтен көбер болады. Оны төр байы қолыры, фруктолар, декор бұйытынан тұтанлар қолыры. Бұл болан қалықтым, оны пианынан ең үлдерін қолыры біремет, біремені деп құты қырасты өтсі. Оты үйелі ағы дейін бұл ана қолыры, бағдың ұқы үйелі ақ дейін мен. Тоғы дейтіққа қағаныра кірі ұрыттақ бұда қасыз тағы мәбіті болыр, үкілі ағы мәбіті ду, үсті ағы мәбіті ду. Әбәлі ақпыр бағды дейін мұрыс бар бітсі. Оны бұл ана, де білі бұрғы дейін мұрыстар, бағды бұл ашылы дейін әбесіке дейін мұрыстар. Оны ұбай бар қаяуыппын. Бұл дейін мұрыс мәлчің мен қариян берірі патарығын ұлыметі деймін, олы қайсы ұппын ағай ұбайпын. Ана ойын болана арияч болып кірем бе бит. Ана рибдер болана бата тахан келбедин. Бата тахан келбедер сохуй ба болып пун, қомай болып пун ағай. Дед Мороз оказывается. Бу подарок алба деп тоғаларга бата гөн ағалар деп патта ден, ха? Ана қасаңа жыл болана ағай механар ханаталар. Ән Дед Мороздан подарогын хаяны бүтін ген. Қостадан бүтін гендер. Анатан төрдән чахыл болла ол қолар Дед Мороз мәһәр чыгарылды да. Билин дә бар. Анатан билен туран реставрацияны херәе қараңа таңаға әрәер болланы олар қырқаға бар деп күтті. Оның қырыстан жартыққа кене оңын еләк. Одан бұлыр, оңығыр бұл көлініктен көлініға күтті берелдері өтті бұл бата оңықтары, эксклюзивный оңырдары. Оңық, аға. Интепекке идеяджы қанада болыға де? Аға, кендері бұланы ғаламын олық интепекке, оны жауыл тоқтан олық ағыры күнттен қырыстан деп күтіп болар. Василина, билген қандай әлігіне онына? Қандай әлігіне де? Саха Республикадан өнер технологияларын институтуға әбей бірақтайын педагогынан әлігін. Олаты бұлана оғылыру скайптен өлігін. Мені бірдіметім ада ручной тұрут. Елі оңғықтарын оңғырғы берді бен.
ол бүгер комустурга бердеби. Ол бүгер волшебная вата ден быйыл аңа бу курс келдердим. Оголар сәңәреннәр, сәргәннәр холобра быйыл 12 ага хөртәрән алар, аны кемнәр алар бердеҗән. Бастагы результатлар бу баллар, холобра оголарым яблы оңор бу тора холобра бу мен яблыганы. Оголар нәсе билүләр бит, интерьергәләр ая бит. Менә усайнан олох толлы баттар бит, канда туп батак материалларын холобра кемнәр хаяваттар. Атыңрабаттар да бит, онда холобра ого хаян һәбәт. Ого да кайер материалы бит, ха. Онда холобра оды печеньеләр аңта опыт, ди печеньене йөрәп атаңрылар. Саңа җыллагы биле печенье, дә краскалылары биле джинжа дә натты бит, аны биле. Аны йөрәп ата краскалылар, онда биле тохтырын. Ким тох формалаганын онда. Оңролуут краскалы бит, дим күрдек. Вата төһе истеген материалы бит. Бата истеген бага бирәдек тәк пайы бит. Тәһенең кинене дә кытта табарыс тагын догырда гын да гына дә очанан дә кине хәйере бит. Истегенен биләр өкенә. Тәгәлөрә дә бу әтә тәрәгән мопс ди. Дә бу нәри дә хәтер нәһә ло сыра багын әрәен оңһылы бит итсә. Тәй дә гына бу маның ора бутыр бие дә мәнәк. Мен почти что хирурдар күрдек аны да бит. Кыз билди мәнәк машинка, тән кыз билди мәнәк дә кине бу әрәлле бит бурлы бит сәрәен бәтә данды кит бит ди. Амара да данды ди. Я оңара ору бит җабар да мәнәк та кине истегенә хагы тоглар мәнәк дә һалакта үк түр дәү кәдере машинка такка хагы да булат да. Анан җа хәлара бу да йожи кылан кардак бит нә. Бу йожи кинеләре нәме бар бәйтеттән хәлара тахаран оңар бу бит. Ул ен хәлара бат истеген. Дәг истеген дә. Качествотно не имею уротлахтера болоди, ваталар. Бата где? Ебитер барта химбиртен дува. А то бата то лохан онук разлицатен корпедум, хе, да так. Уролнахта бата болон, холора зигзагта бата болон, батна диске да болон, то составтери би була вета. Олен лохан туга хох, тока булане биле туттар бадгар. Хорох туга ронгор бадгар би, имине зигзаг бата нан холора буманыган ронгор потенцип, биле спираль холора лохтарнар болохтарнар диокуду. Антон көне холовра, поверхностарда холовра, бу холовра мандыктар бүтін нөңгір бұдар. Бу обычный зигзаг бата, үйдағы бәлем кене. Уже мандык бәйді өтчар, таттын дағыны де таққан кәлер дейбі көрдік. Антон батны дискөй бұлана, бу холовра бұ, бәтчерге біт қарғыр бұ, бәйдінен өтчар бұ батны дискө. Сығарам барамыз, дәме бұ, пинцет көмбетінен ламыт кергеден топсарам дейбі бит. Жана бұ пинцет де, Хама надалах инструмент болбага ди. Хама надалах, аха. Оны да бу тохпут. Бүргәсте, бүргә хакка калабы кин дип кетере. Аны да 40 карбыт кергенде ул хама хама. Бүргәс бит надалах. Жо, мен тәкәп 40 бит нолдан барам бу заманы бу халтта ха буду ноңры бу тәхәй бу. Аны кай бетер бу мәдә ул тахлар бүргәс бит надалах күрдек. Ага, Василена, тан дә бу вата оңгыкку аяргар ордык кая кемгән из дуагыттан багаран келеген ил. Жыл кая кемигер ордук астынасына жабу баатын хоктарген аяган ил. Ондук барды ир. Ото именно кандык кемиңе дейб курдук бол бадак кана менен кандыгара кемиңе кеге тес таран колорон горон багарын ха. Мына оңорун колора тугара айын тутун багаран мына мына кандыра мере. Аха. Бу пин гибине боллагына колора бем истурп буныңор буду. Бул ренге истурп пинзе. Кәне хавада холык тагыты дигәннән аны уланны мин огылларын уланны сыбан кес битем. Бу кыгымын чар холыр улаган агым. Аны булырын улым хаганды биле каман эрер кирәк ягы да булады. Аны мен хасыс та маҗар дип күтәгә. Аны холыр бу булырын истырып пон холыр бу пин гибеннән образ танкыр дип битем. Нәһай интригене историяларга бичи. Кәдәк аны аңыр күрдек, ул гына мәрән кодыра бәйбен образ таңгылар күрдек дип дим күрдек дә. Кас бидди аңыр чыгына тус-тус па историялар. Аһа, ондан гына гайра булады. Бу бу кыз буларны халара балтым дип күрдек, ә җан карам харазым балтыгын гына белән дигләр аны. Кине бераз да. Кине бераз. Ана әми менә гон сабакта, халактан кай бага, гон бага, кырхевай бага, ана халара бу кеге кертләр дә харазы. Балтыны гон бүтән дә диләр бит балты, ана гон бүтән ди. Сәп, аһа, Василена бу беге биреме бит үгән келлә. Аһа, ән бүтән кебез. Менә почти белән булла. Аһа. Белән була нәрер. Аһа, катарай рахалла. Аһа. Ул сим тренер битте, холабур кеге кайдак багар быгылан, тугу багарар аян, оңрон, тахарын на дебит. Хамай главное бу багахана уннан инструменттар вата краскы бар болына дебитте. Я оны береме. Береме ган таба туханнак кана, хөпкә туханнак кана тон. Ту барыр оңрон концепт.
Василена, онтан эн күнүн кайдык сагалына аттыны, бэйен олоккор каннык берген этилери тумустуттагын. Мен күнүм атан жетсаттан сагалынар. Олобун териен таңнаран десакка таардакна жоо дивин. Кирамин чай хабин чай хамбарамын жана Европа белемденебин. Антан хасыдаттан жа кия кияге жер Европа нюре теби ноголор буна Skype ката хаттыбын Skype нэ мен бэм сатабы бар жагыт бар. Ата үйрәтә бин, ясаңа билене берсәбен дип күрдек. Аны тагыл бүгәр бедемәләр окошкалах булак менә дә күннәгә хабар сөйләр бин, барабын келәбе. Дип оннан тимлеккә дә бу вата оңгыктары оңрон баран МБ-гар тугы арыйдың. Үс тук саңа хайсканы бегәр арыйдың. Саңа сөйрән, холограм бен билбетәк бен биллем. Унытан бен билебин жаңа берсәр кыктан нам дә. Начи. Сеп, Василина, өстө дагыны эйген бу саңа жылынына келемит устоқпут. Ол саңа карьера нюрдарын оран көрдөрөкпут, көрөчүлөр битигер. Оңорокпут, онна үйрөтөкпут, дек касеп. Күнтү көрөчүлөр манан биги бери биттимиктенер. Саха ставатага суох берине серген, сеңарен көрөргүтүгер мактанабыт. Кырсык кадери. Кырсык кадери.